Hello, tuni-in ah KT Channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei. Tuni-in ah bang thu gen ding hiam cih leh Zo gamsung thuthang tuamtuamte gensuk ding hi hang. Gensuk pah leng zing pha leh leitung bup a man kan Zomite bek Zogam Zomi adingin a hanciam Malaysia Zolia Zotang tampite lak pan Zogam Zomi T-shirt silh a etlawm Zolia melhoih mahmah khat na mu leuleu ing. Nong thapiaknate uh mangngilh lo hi ung. Ni khat ni ciang na sep na hanciam na gah uh i lo khawm takpi ding hi. Kote zong haksa ta leh guahzu daikai nisan nuai-ah hong hanciamte ta lai ding hi ung. Sia Nawl Lum bang hong sung in, cih thute ahi hi. Tua ciangin ah Tawlanzi Revolution hun sungin Zogam a sekneu sawm kipawlna nihte ZSU, PDF Zoland le CDF Tonzang na en kik, na ngaihsun kik vo leh min a ut bang khatpeuh in map na kibawl khin diam uh ei. Ahi hang Zogam galkap in hih bangin Zogam nong kek nuam gamkek sawm kipawlna kinang dinga a kul bangin tha le zung tawh ahi zongin kido in kizun ding hi. Cikmah hunin cinvom khat cia ahi zongin mat khat nangawn gamdang tung kipia lo ding hi. Tua dingin Zogam a teng Zomi mimal kim i tavuan i gam i hum ding nang le kei tavuan hi. Zogam galkapte khutsung bek cihcih hun nawn lo, thu le la tawh kalsuan khawm, mapang khawm ta ni. A kai dek pha mahmah lam kihi pian ta hi. Zomi bup in delhhuan leng kipha lai ding hi. Zogam Zomi na it leh na minam galkap mah tha pia inla phungvuh in, tawsawn in, cihte ahi, cihte hi a. Tua ciangin ah a man kan Zolia Zogam galkapte aw, kong zahtak hi. Kei ka hih leh pasal khat ka hi a, a phualah kuanin i Zogam ka zun ka puah ding le ka sep ding a ngeina in ka ngaihsun hi. No Zoliate nangawn in hih zahta Zogam Zomi veina nei-in i gam ading nong kalsuan khiat ngiat uh bel ka gen ding bei thupi kong sa hi. A kuankhia zo lo sum le pai tawh hong huhte zong thupi kong sa hi. A gal pan sep theih bang semin i huh zawh zahtek tawh a huh om ding, a phualah thagum thatang tawh a sem ngiat zong om ding, mapang khawm i cihcih tua ahi. I pankhopnate uh a tel Topa in hong guaksuaksak loin ni khat ni ciang i gam hong pal lunin Topa tung lungdam i kokhawm ding hi, cihte hi-in ah. Tua ciangin ah kidophuai cih thu hi a, na kephei hong kikhaksak zenzen le kidawm mahmah in, kisuanna na neih le a manlangin taikhia in. 2021 kum gambuai khit kephei tung pan khangno thautawite sum a khak khate ban matmat ta uh hi. A zenzenin na lawm na gual na u na nau khatpeuh tua danin mat thuak a om leh sum bei-in Sydney khawng kawmsak se kei in, suakta lo ding hi. A manlangin a thu a sian nading thukhente kiang siang gen zaw in, thongkia baih le suakta baih zaw ding hi. Kitelna hong omin kumpi thak hong kah leh thongkia tampi hong khah lel ding uh hi. Tua lapin a thu a sian ding thupi hi. Thusiang nai lo, thongkia nai lote kikhah lo hi. Deihsakna bek hi maw, Pasian in hong kembit ciat ta hen. Ci-in ah Salom Mung Lan Thang Zangkong in hong atkhia hi. Tua ciangin ah Zomi Lengthe Thangpi zong Myanmar Star Season 3 audition ah nuamtak na kah zo Lengthe Zion Thangpi in Myanmar Star audition ah vaila lungdamna gospel la khat sa-in judge-te in siamsa lua uh in Kawl la a sa thei hiam ci-in Kawl la sasak leuleu uh in gospel la khat mah sa-in judge-te in siamsa lua mahmah uh ahih manin nuamtak kahto sak ziau uh hi cih thute hi. Tua ciangin ah pahtawina sangpen Nobel pahtawina kipia October kha ni 7 ni 2025 a den ni 6 ni a kibawl zatui lampilna tawh kisai-in Karolinska Institute ah mi thumte Nobel pahtawina kipia ci hi. USA te mi nih Doctor Mary E. Brunkow kum 64, Doctor Frank Ramsdale kum 64 te le Japan pan Doctor Shimon Sakaguchi kum 74 te ci uh hi. Bang hangin hih pahtawina kipia hiam cih leh cancer natna do theih nadingin a thupi mahmah ahi mihing pumpi tunga om i lungno cell-te amau le amau kido in a om loh nading lampi thak khat mukhia uh ci hi. Tua hi-in cancer natna dalzawh nadingin a huh mahmah muhkhiatna thak khat ahih manin pahtawina US million 11 kipia in a thum vua kihawm ding zong ci hi. Ci-in ah Tedim Times in ah genkhia hi. Tua ciangin ah taxi hawlpa that mi thumte kiman. Tukha ni 5 ni nitak nai 9 pawl in ah taxi hawl kum 65 a pha U San Teng in a tun loh ciangin a innkuanpihte lunghimawh mahmah ta uh in palikte ko in mimang tangkona nei uh ci hi. A den ni 6 ni in Zangkong Tanlian lampi gukna gei-ah a sisa in kimu in tua ni mahin mi that mi thumte zong kiman zo pah ci uh hi. Mi thatte in a mawtaw phel zan dikdek uh in a mawtaw set vante a nennen in zuak uh ci hi. Tu-in Tanlian palikte in mi thatte kem uh in thusitna maban zomto lai ding uh cih thute zong ahi hi. USA Federal Government Shutdown Update, Update Day 6 ci-in ah Republican le Democrat te kikal Obamacare a kici Affordable Health Care ATC vai thukimna ngah zo nai lo uh ahih manin US Federal Government a kikhak shutdown zawh ni guk cing ta a, nipi khat sung lut ta ding ahi hi. President Trump in government shutdown hang nasep a khawl pak furlough kumpi nasem federal worker te khasum ka pia kei ding cih genkhia bek tham loin White House pan tua vai laisuah ding gel uh ahih manin Trump kumpi kimawhsak mahmah hi. 2019 kumin President Trump kumpi a sep masak lai-in amah mah in government shutdown hun sung kumpi nasemte khasum piak kik pah ding cih thukhun letmat thuh ci uh hi. Kumpi thukhun sungah zong shutdown hun sung kumpi nasem khasum piak kik ding kihel ci uh hi. Government shutdown hang airport ah a sem air traffic controller kumpi nasemte nasep kikhawlsak ahih manin Houston, Newark, Las Vegas, Nashville le Boston area airport tengah vanleng zekai kipan ci uh hi. Federal Aviation Administration in Nashville International Airport ah vanleng khempeuh khawlcip phot ding thu pia hi. Air traffic controller te om kei leh vanlengte leng thei lo ci uh hi. Trump administration in kumpi nasemte thukimna om loin government shutdown na pen Democrats te hang hi cih email khaksak uh ahih manin i vai tawh kisai department om Justin ten thu kan khiatna nei ding House Democrat ten ngetna nei uh hi. Kumpi kihon kik zawh nang short term spending bill pen tuni vote piakna nei zo lo uh a, zingciang Senate ah vote na kinei leuleu ding ci uh hi. Tua bill gualzawhna pass a ngah zawh nang Senate Democrat te vote nga bang kisam a, tua tu ciangciang Democrat lamten thukimpihna vote khiat ding gelna om nai lo ci uh hi. Trump administration in gamdang pan hong lut siah donna sum Taliban pan a kingah sumte WIC fund ah zat ding gelna nei uh ci uh hi. Naupangte le nute a pia WIC fund pen a sawt loin beita ding ci uh hi. President Trump in Democrat te pen kumpi langpang tapong insurrectionist te ci-in sam a, amau hang kumpi kikhak hi ci-in mawhsak hi. Tuni Senate ah Republican ten nuclear option zangin Trump telkhiat nominees zaval kepsakna nei uh hi. Nuclear option a cih pen thukimna vote 60 a kisapna pen siksanin vote a tam zaw tawh khensatna nei uh ahi hi. REP Rep Marjorie Taylor Greene in hih government shutdown zong Republican ten nuclear option zat ding hanthawn uh hi. Mipi pawlkhat in kumpi kikhak sung pen President le Congress te in zong khasum a san loh ding uh hi ci-in mawhsak uh hi. US Constitution in bel government shutdown sungin Congress te nasep kikhawl fanlok thei loin khasum sang ding uh ci-in ngen hi. Government shutdown hun sungin state governor pawlkhat in national park hawnsuak zawh nang state fund pan sum zang uh ci uh hi. Tu laitak National Park Service ah kumpi nasem 14,500 te nasep kikhawlsak phot ahi hi. White House Council of Economic Advisor, CEA in government shutdown hang nipi khat sung US economy 15 billion te kisum hi ci-in warning piakna nei hi. Cih thute a genkhia nuam i hi hi.